la mémoire d'Yves Justin. Tels sont les cœurs, parfois, sous les genêts fleuris. En Bretagne, il est doux de songer à Paris, mais qu'au bord de la Seine, notre ennui nous gagne. Nous aimons dans Paris à causer de Bretagne. Silence, nous disait un soir ce bon Justin. C'est la vie en breton, du grand Saint-Corentin. Barde, écoutez, pour vous, soldats, laissez vos vers, et tous les trois, ouvrez des oreilles sévères. Sais-je comme aujourd'hui le langage a tourné, et s'il me comprendrait au lieu où je suis né? Et si, mes chers amis, faites un long silence, et pesez avec soin les mots dans la balance. J'ai cru, dans ce travail, tomber à chaque pas, car le cœur est fidèle et l'esprit ne l'est pas. Le modeste écrivain, comme de sa légende, s'exhalait cependant un doux parfum de lande. Les mots qu'il redoutait au meilleur coin frappaient, dans les eaux de l'Avon semblaient par lui trempés. Corentin, Corentin, tout près de vous, de grâce, à votre historien réservez une place. Voyez le soldat Paul et le sergent Arzur, qu'elles pleurent votre nom dans leurs grands yeux d'azur. Ah oui, c'est au milieu de cette vaste France que l'accent de l'Avon, du Rhin, de la Durance, a toute sa douceur, et ceux qui l'entendront, en passant dans Paris, de bonheur pleureront. Dans ce gai cabaret, attablé d'aventure, comme nos cœurs battaient durant cette lecture. Mais du vin, rapportez du vin, je vais ici, sur quelques vers nouveaux vous consulter aussi, pour qu'un maître chanteur, si mon refrain vous touche, les jours de grand pardon l'entonne à pleine bouche. C'était un air connu. Sitôt qu'il l'entendit, Arzur le cornouaillet fit chorus. On eût dit que sa paroisse, assise au creux d'une vallée, passait magiquement devant lui déroulée, avec ses champs de mil, ses eaux vives, ses bois, et que d'un heureux pâtre il écoutait la voix. Quand l'autre soldat, l'aîné de ces deux braves, il était de Léon, les hommes sont graves. Paul écoutait pensif, mais lorsque la chanson chanta, de la bombarde entendez-vous le son? Nous vîmes frissonner ses robustes épaules, comme sous un vent frais les bras noueux des saules. Puis, à ces mots, heureux à la lutte un vainqueur, de la fille qu'il aime il gagne aussi le cœur. Pareil au bruit plaintif du taureau qui rumine, ce fut un long soupir au fond de sa poitrine. Enfin, ces mots venus. Ô pays, notre amour, des bois sont au milieu, la mer est alentour. Cet hymne du pays, enthousiaste et tendre, ce chant devant un frère, il fallut le suspendre, car ses tempes battaient de mouvements nerveux, et ses deux mains mêlaient follement ses cheveux. Qu'est-ce donc, notre ami? Mais d'un ton héroïque, et comme s'enivrant des parfums d'armorique. Si la fenêtre était ouverte, cria Paul, mon cœur n'y tiendrait plus, et je prendrais mon vol. Lorsqu'au bord de la Seine, un sombre ennui nous gagne, nous aimons dans Paris à causer de Bretagne. Puis, ainsi vont les cœurs, sous les genêts fleuris. En Bretagne, il est doux de songer à Paris. Une lettre de la ville. Au fond d'une campagne, errant de chaîne en chaîne, vous vivez de repos, d'oubli, d'obscurité. Arrive de Paris un papier cacheté, le démon de la ville en sort et se déchaîne. Illusion, voilà tout le luxe des arts. Déjà vous entendez les rumeurs du théâtre. Dans les jardins royaux, près des vases d'albâtre, les déesses de marbre attirent vos regards. Fraîcheur du soir si douce à la terre embrasée, tu peux calmer aussi ces ardeurs d'un moment. Descends avec la nuit,
Ô saint recueillement, reviens, esprit des champs, viens avec la rosée. En passant à Quimper, à mon ami J. Béliard, le double flot coulait, sonore et clair, confluent de l'Odet et du Ster. Comme un géant hurlant dans les vallées, la cathédrale envoyait ses volets. Et Corentin et leur roi Gralon mort, sur les deux tours semblaient régner encore. Tous les esprits, les saints d'Armorique, apparaissaient dans la cité celtique. Jean Lafontaine, alors je t'arrachai, un noir feuillet de malice entaché. Au flot breton va, feuille champenoise, dis Jean riant, tombe, ô feuilles sournoises. Tout voyageur sur tes bords arrêtés doit ses tributs, Quimper, à ta beauté. C'est une fable et qu'après un long somme, pour arrimer, là-bas, notre bonhomme, il sied vraiment de se moquer d'autrui, au malheureux né dans Château-Thierry. Et cependant, sous nos vieilles murailles, gaiement passaient les filles de Cornouailles. Et laboureurs avec leurs longs cheveux portaient la braie ainsi que l'oreille. Tout verdissait sur la haute montagne, tout se mêlait, la ville et la campagne. Le double flot coulait sonore et clair, au confluent de l'Odet et du Ster. La maison de l'avare. Quand vous seriez de la race du chien, entrez dans ma maison si vous avez du bien. Ainsi parlait le seuil de ce logis infâme, et l'avare ajoutait, montrant toute son âme. Quand vous seriez de la race du roi, si vous n'avez plus rien, passez, chacun chez soi. À Marie. À midi, quand j'entrai dans ta chaumière sombre, tu dormais, succombant à la chaleur du jour. Tes cheveux dénoués flottaient, noirs et sans nombre. Je te vis, et sur moi planaient encore dans l'ombre les grandes ailes de l'amour. Dernière demeure. À toi, grand, ta liaison, barde au front radieux, un nid voisin de l'aigle, un tombeau près des cieux, à toi le haut sommet, à moi l'humble vallée, et, comme fut ma vie, une tombe voilée. Tel est mon dernier vœu, tout près du pont Carlo, dans un bois qui pour maître avait le vieil Hello. Couché parmi les buis au murmure des sources, je reposerai bien, je crois, après mes courses. Les soirs d'été, c'est là qu'aux branches des buissons, nous allions, gais enfants, pendre nos hameçons, cueillir les ailes noires et, dans le mois des neiges, tout le long des taillis tendre aux oiseaux des pièges. Pourtant, mon corps revenu, si le nouveau curé me refuse une tombe en ce bois ignoré, qu'il me donne du moins ma place au cimetière, parmi les rangs bénis de la paroisse entière. Avec Tanguy,
Daniel et tous ceux du canton, dont j'ai dit bien des fois les villages et le nom. Une autre aussi viendra vers cette couche sombre, et réunis enfin, nous dormirons dans l'ombre. La traversée. Adieu ma ville, adieu grève de cœur roman. La grande voile s'enfle et frappe l'aube. Je vois monter au loin les côtes de Belle-Île. Pour la dernière fois, adieu la blanche ville. Et vous, hameau sacré où, comme un fils pieux, j'errais, interrogeant l'antique esprit des lieux. L'enfance dans ses jeux, sur son banc la vieillesse. Tout ce qu'enferme un cœur aimant, je vous le laisse. Mais déjà le navire entrait en pleine mer, tout s'imprégnait de sel et devenait amer. Les vagues et les vents redoublaient leurs secousses, les matelots juraient et l'on battait le mousse. Ah, dis-je, et tout ému, mon cœur se soulevant, c'est une lâcheté de frapper un enfant. Le matelot rougit, mais une jeune fille, aventurière hélas, sans amis, sans famille, comme moi vint en aide aux petits malheureux, et dans un coin du bord murmura « C'est affreux ». Tel fut notre départ. Au terme du voyage, pourquoi donc ce retour vers le dur équipage? Et courlis des flots en moi-même bercé, j'achève à terre un chant sur la mer commencée. Ah, ce chant, inscris-le sur tes feuillets d'ivoire, car c'est la poésie, un voyage à ta gloire, si raide dont la voix modère l'ouragan, déesse qui soumet les lots de l'océan. Chaque soir, bruit des vents pareil à des couleuvres, tumulte des marins courant dans les manœuvres, féroce coup de mer, puis, au jour renaissant, cette fièvre des flots par degrés s'apaisant. La voile sans haleine et sur une mer d'huile, comme un phoque endormi, le navire immobile. Alors, quand sur le pont l'équipage étendu reposait, l'un fumant, l'autre en rêve perdu, quand la chaudière aussi par le mot s'allumait, sur nous joyeusement répandait ses fumées. La jeune fille alors, les yeux vers l'horizon, à ce monde inconnu jetait une chanson. Le peuplait de châteaux, d'amoureux, de féeries, tant que rien ne troublait ses longues rêveries. Parfois, vers un gros livre ouvert sur mes genoux, je voyais lourdement se traîner tous ces loups. Lisez-nous, disait-il, quelque nouvelle histoire, celle d'hier remplit encore notre mémoire. Sauvage naturel, instinct vierge et prompt, dès que la voix de l'art l'interroge, il répond. Comme l'aile du vent sur la cime des lames, l'émotion courait rapide sur ses âmes. Un mot assombrissait leurs yeux, où sans effort, le rire sur leurs lèvres arrivait à plein bord. Oh, lorsque le récit grave mais sans emphase, loin du monde présent les tenait en extase. Malheur à l'importun qui ramenait du ciel ses esprits enivrés. Ainsi ce bon Michel, obligé de repasser sans cesse, pauvre mousse, essuyait toujours quelque rudesse. Michel, disais-je alors, près de nous assieds-toi. En maître, tu sais lire, un instant lis pour moi. Et le cercle s'ouvrait, et ce timbre sonore, au charme du récit prêtait son charme encore. Et des yeux des marins, mes yeux voyaient sortir des larmes à la voix de cet enfant martyr. Poésie, au parfum, accord, divine flamme, des lèvres de l'enfant, des chansons de la femme. Ainsi tu t'exhalais, ainsi purifié, le plus dur se laissait aller à la pitié. Une nuit, froide nuit où, selon ma coutume, je marchais sur le pont en défiant la brume. Le patron m'aborda, puis, sa main dans ma main. Ah, si l'on m'eût montré plus jeune mon chemin, me dit-il brusquement, car je suis un sauvage.
Mais on peut, grâce à Dieu, se refaire à tout âge. Au point du jour, le vent souffla plus attiédi. Sur nous se déployait le ciel bleu du midi, sous le reflet doré de ce soleil d'automne, quand le côtier breton entra dans la Garonne. Les jurements, les cris n'éclataient plus à bord. Chaque homme à son travail se tenait doux et fort. Le mousse à pleine voix chantait sur un cordage, et la femme envoyait ses rêves au rivage. Partout avec bonheur régnait l'ordre prescrit. Le navire semblait conduit par un esprit.